Diphu Government College pen ta lo charli ariso ejang atum pen tame pining aningkan Sertalin kechok apharman kachepatedunji aphan chesik chedangpon. Non nangkeleji Arkoi achiklo niphai 8 lapen 9 Student and Youth Convention lapen Student and Youth Rally Diphu Club pamanponji. Diphu Government College pen ta lo charli ariso ejang atum pen tame pining aningkan Sertalin kechok apharman kachepatedunji aphan chesik chedangpon. Lasonsi aningkanvang ason Karbi Riso Nimso Rong Aje talonbom vangbomsi pining aningkan ningkan 50 Golden Jubilee mate ningkan 50 kechok Sertalin aningkan nangplenglo. Lasi pining lethot tame Diphu Government College pen ta lo charli ariso ejang atum pen ta kachepatedunji aphan kachesik kachedangpon. Non nangkeleji Arkoi achiklo niphai 8 lapen 9 Student and Youth Convention lapen Student and Youth Rally Diphu Club pamanponji. Matichong achiklo niphai 9 arni CPIML asahem along KSA konchunbang Sumi Timung pen non nangkeleji Arkoi achiklo niphai 8 Student and Youth Convention lapen 9 Student and Youth Rally Diphu Club along kepamanponji aphuthak pherangke amei kangni. Karbi arat, salam arat, manang same, ningkan pini akardom, pajirlo. Pini, nanglitum aphan, nangchopapon, api, bangke, semen ket, bangke, nelitum sonni alamthe, bangsi nelitum, nanglitum aphan nangchopapon. Pini, aphrangsi, neli, dak nelitum, community along, kani an, nelitum aphan, pachini tum. Neli along, neli ade, neli apet, ade hai. Comrade Amon Ingti, KSA Executive Secretary lo, non ke, Student and Youth in charge lo, and other si bang ke, AISA Hills Committee President lo, Comrade Jensing Timung, lapen neli ardi nangli, RYA Hills Committee President, Comrade Bimal Singnar, lapen other si bang ke, nelitum, SYJ, President lo, Comrade Rajesh Taro. Neli do, nangli ke, KSA, District along member lo, Gabriel Terang. Lasi, pini, semen pet pet nanglitum aphan, alamthe bang ke, sonni alamthe, nanglitum aphan ponlo. Nelitum non kevangji, niphai 8 lapen 9, Arkoi chiklo, ningkan 2024. Laso arni pini Student and Youth Convention lapen Student and Youth Rally amei aphan. Student and Youth Convention abang ke, niphai 8 arni, 8 tarik arni si pathekponlo, lapen Student and Youth Rally abang ke, niphai 9, 9 tarik arni si pathekponlo. Si bangso, program along Student Student and Youth Convention along sitame nelitum all Karbi Anglong, all districts pensi neli dak convention along tong delegate satu tong. Lapen rally along sitame atok ano, Karbi Anglong atok ano pensi students and youth, ke-ongdung students and youth atum nangparticipate unji. Lapen nelitum aluhi sitame chopapon, rally along aluhi abangke nelitum AISA National President Nilasis Bose alangli ta vangji, lapen adunthu RY National General Secretary Neeraj Kumar alangli ta vangji, lapen adunthu AISA ex General Secretary, aparata alang Jawaharlal Nehru University, JNU along sitame alang ex Union Society along ex General Secretary do. Alangli nonke CPIML MLA si kibom Bihar Habiganj constituency along. Alangli sitame youth revolutionary leader lo, students and youth aphan pangrum leader lo. Non abangke alang Bihar Assembly along si alang vocal lo. Si alangliphansi nelitum chief guest mate main speaker chepapon. Sandeep Saraf aphan. Untuk dak nelitum dak Karbi Anglong pen sitame aluhi chepapon. Comrade Kumar Phangcho, alang Chairman SPC Secretary lo, lapen adunthu Comrade nelitum President in charge lo, alangliphan sitame aluhi chepapon, labangso rally along, lapen adunthu Comrade Jyotirmay Devi, alang KNCA General Secretary lo, alangliphan sitame labangso amei along chepapon. Lasi neli Sunday program pulote first number one abang neli wind up pen media hall pen neli thanpon. Number one abangke, jasemet ke KSA aputhaksi convention abangke apon Central Committee pensi organize lo, lapen Central Committee, KSA Central Committee pensi chepapon. Si ladak convention along KSA atum abangke, KSA member district pen abangke, lapen KSA Central Committee pen sitame dak asapso ketok pon do, written do. Dak written pen asapso pori pon do. Ke-ongdung ke in charge pen sitame than pon. Apa ko kasi written pon pori do. KSA ke Karbi akhei apharman, Karbi akhei angkung pangcho asai keklem aphansi ardi kipi, lapen ardi kipi pon, lapen kata nationality aputhaksi kaiketa chesong kiponji. Lasi pini labangso district KSA Central Committee chepapon press meet mate rangki amei along chepapon nangkok abangke binong abangke lapulo 1959 aningkan July 21st pen chenglok non pini arni an KSA apor-kimo apor pen apor kesung 87 aningkan KSA pen ejahak asongja atum chekak dunsi RKMS atum asong nangsenglo. 1992 aningkan RKMS atum na KSA inglongpo nangsenglo. Lapen thot ako 2000 aningkan inut banghini asongja atum bangso KSA pen chitereksi mate katjuisi real KSA atum dipai nangseng. Bangso KSA asong aphan movement kangthur ajakong pabokji aphan kedamtang arni an sitame apor pen apor nangchetong. Lasonthotsi pini arni sitame ilitum KSA asong along isi crisis alongsi dobom. KSA arta nangdobom nangchesong bom, nangsi puthot 1985 aningkan Chokihola Conference along chingvai chingsai pensi kachesong angkung Higher Form Movement angdeng enponlo. Bangso conference ahut an abangke Late Dipendra Rongpi si KSA amei pulo, lapen Robinson Kro kongchunbang. Labangso conference along pensi major reform dengponlo. Karbi akhei longri aphan kepajok lapen hemprek apharman Marxist ideology pensi chesongponpo pusi KSA constitution along adopt ponlo. Chokihola along pado KSA General Conference along pensi KSA pen arjap thiksi Article 244A ateng pen Autonomous State longvek nangji pu movement pen pensi chedon sar. Marxist ideology lapen athok pen KSA nangchesongbom vangbomsi angdeng angdeng kechun, ante achievement kechunpon sitame dolo. MOU sitame, dak chunpon MOU, Central University, Campus, ITI, Polytechnic, provincialization of schools and colleges, fee hike aputhak, college admission sung aputhak, lapen other political issues. Bonsitame ningduk meme alam abangke ilitum KSA amei pu Hongson Rongpi lapen Sir Raichan Engleng atum bangso KSA aphan kachesong alohi alam thu japon pesi opportunist atrem alam thusi japon rong. Alanglitum keklem kedam sitame openly cheklangdak pen BJP ruling atum along si chepajirpo bom. Lasi pini bangso convention along pensi KSA songjappo songjappi lapen klembang kurti atum delegates kedo-an sitame bangso convention along arsikjit pen KSA aputhak chingvai chingsai dak arsikjit pen. So, kevang bilang convention along. Lasi ilitum Lasi ilitum KSA amei pu Hongson Rongpi lapen Raichan Engleng aphan pangtheksi jongdak nangpo. Athe alanglitum bangso KSA constitution pen angtan damsi opportunist asai klemrong. KSA kachesong a-ot adur revolutionary character, KSA a-traditions, KSA kachesong a-tradition kepavir atovar si ponbom. Alanglitum aphan labangso non kevangji convention along alanglitum aphan det pulo labangso KSA, entire KSA organization aputhak, song aputhak nelitum arsikjit pen chingvai ponbom. Lasi bangso KSA opportunist asong paman medeji aphan lim klok pen pekpedet nangji puta nelitum non dak media pen pachini pon-ikdun. Lapen puthot pro-revolutionary KSA traditions lapen character pacheman thuji aphan matha thip pen neli pon nangpo. Si nelitum atau so media pen ex KSA atum aphan sitame, te rat, Solando rat, Karbi rat atum aphan sitame nelitum bangso press ahoi pen nelitum appeal pon nelitum. KSA constitution a-preamble along ketok lor ateng Marxist ideology a-guide pensi puthot Karbi akhei lapen longri longpat kesung along arjap thip pen chesong pon nang. Pini press si along pon ke sung pon. Tangte adim abang mention ponpe konat along tongla nanglitum? Adim abang ke Diphu Club. Diphu Club. Diphu Club. Convention abang ke, convention ta Diphu Club lo, lapen rally ta Diphu Club lo. Rally abang ke open stage lo. Rally abang ke amu ke, ongdung amu, tong abang si organize. Students and youth. Tangte non hejong nangli kipu pon do la akhai Thomson Rongpi KSA president lapen Laichan Engleng atum ke cheklangsak pen rat chari asong mate la ruling party along kacherapdun pen to si nangli pulo. Tangte alanglitum aphan arpu pen pasun to koma? Non mate, ini mate ilitum angkat, ilitum arsikjit pen kachingvai do convention. Dak si nelitum kadokave government atum kadokave KSA member, leaders atum aphan government atum hadak House Council government atum. Jongsi alanglitum jongsi hai Thomson Rongpi jongsi KSA a president arpu pen che-o-e lapen non amat ke Karbi Anglong along KSA ropli do. Tangte la alangli jongsi arpu che-o-edet pulote la KSA aro sengthudet asonji ma? Labang ke arpu che-o-e pu alam le lam dun arut lo puto KSA abang ke. KSA constitution si neli ke 2001 2004 neli hang general secretary. Neli aphrang Samuel Ronghang pen Komol Rongpi. Laso aphrang ke Upen KNS, New KSA, KSA atum putu bang. Atum ta isi a character do, a principle do, ideology do, atum puji ason ave. Thik laso athak si isi atum lo 2000 KSA split lo. Isi atum pulo real KSA. Laso alam diro KSA ke sub dothip lo. Isi atum real KSA pu dak Diphu Leaders Stadium, Kasa Indoor Stadium si atum sengthu do. New KSA. Latum ta KSA lo. New KSA pulo, real KSA pulo, latum real KSA. Real KSA pu api atum KSA banjir te. Latum ta non damon non ke Samson committee si lo. Latum ta isi alam do. Samson atum mapilo chera. Samson ta AASU ke si BJP. AASU komat? AASU atum ke autonomous state kroikre. Assam Student Union atum autonomous state kroikre, Article 2 kroikre. Kroikre. Ta atum hat si baje ko. Lasi latum ta pakai lang ta, ta chronology do, a biography do, a history do, puji ason ave. Thik non lason thakthak si, Thomson atum ta jongsi klemji ning hak te. Klem non. Puji ason ave seta Marxism philosophy ke klemji bak ke seke. 59 ke bang bang. 59 ke Marxism philosophy ke pala be hai. After 85, 85 and so on, so pala bang. Asli KSA constitution la be. Lasi KSA labangso a constitution doloi. Ding alang methang ini president si jongsi amethang a constitution man changkan des ke kam klemji pulote la ko-an mane jukti doma, la ko-an logic doma la berang si. KSA labang isi kachesong KSA lo, kachesong si ada pun lapen laso KSA ke CPIML pen 1986 pen joint movement jalan pen. Laso KSA lo, lapen laso KSA ke MOU sukti 1995 pen ingkam ta sukti dwar pen lo. Laso KSA abang ke university movement hon neli aphrang ahut ta university movement dolo ta non university campus ke neli pen Bidya Teron. Nelitum secretary, neli secretary general secretary Bidya Teron president lo. Nelitum banghini ke dosi la university campus ke long lo. Teachers long lo. Lasi laso KSA history dopik. Lasi hala kecheng dak nationalism, nationalism, Karbi nationalism aphan si arjapji pu alam si laso KSA 59 KSA matha lo si. Laso KSA kangkang ke kan kan ke si wali si arjappo, chedanpo, chesongpo, lasi la kachesong a character kaparjapji aphansi Marxism philosophy ke guidance alam. Lasi non Thomson aphan seta nelitum puji ason ave alang ta. Paklem paklem nangto alang ke ne communism kalilo, ne ke Marxism kalilo pulote laso constitution angtan lo. Kota alang laso KSA along dolongle lo. Dolong dolongle alam ke mo, KSA alang ta isi president mati no ke. Alang jitu nelitum ke heart nai abang ke, KSA constitution along si tok a preamble along ta. Preamble along non constitution along ke preamble along ke tok alam ta kalang. Being a president, president pute constitutional head lo. Organization head, organization constitutional head lo. Amat alang methang constitution charkan pik pen jongsi kam klem pulote lake one moral right doji ma la presidency aphan, lake student si inside. Lake general student si inside si convention alongsi laso debate discussion kedopo. Lapen komane general people, general public atum sitame so convention along vang pulo tangte KSA aputhak ko-an history arjima ajat question tame nelitum kethai party lo, lapen neli ex general secretary neli methang so conference doji, lapen komat ne kutima karji ning hang nelitum kethai party lo. Lapen non kedo abang ke AISA arve ta dolo, ta confusion dokok tahai lasi media along neli ke. Non la AISA arve atum, AISA atum do abang ke la nelitum joint secretary neli date 9 along. Lasi declaration lo selang atum ke nangdun. Seta KSA crisis alam ke non alang pen isi laso tweet ke alang si. Alang isi ada conference mane ini program dokok si alang atum chon. KSA mane convention apot alanglitum ke dak mane nangtum abangke mo date 9 arni youth rally aphansi declaration sa do. Lasi dak ano itum arsi tung chiwai ko seta constitutional crisis kali, dak ajahak atum crisis dokoklo. Lasi ajahak KSA ke lapen abang ajahak opportunist atrend kam joi ne. Lapen KSA along time time lason dodok. Sela major kali. Tanon bang bahari crisis do. President abangsi constitution candidate. Jongsi laso aputhak pena president jongsi Thomson si reaction do pote, reply pi puna ready lo. Sa alangsi ajahak nangtum si media si chinipo, alangli ajahak talk show along, laso alang candidate do je, ne non ke CPI(ML) Communist along dodelo, lapen Tuliram Ronghang akhai aphansi alang puspate bobong do. Lake thekprong. Alangli thekprong, BJP alongsi langdamlo pote, BJP pen KSA chitonte. Athe non ruling against keklemji aphansi KSA lo. Athe ruling against keklem. Ruling atum kopima latum kepachunche, laso kaprotest ji aphan, laso kechedanji aphan KSA. Laphansi KSA ke khei amoi arbung pusi. KSA khei amoi arbung, athe nisartho bhave amethang mane vested interest avepin pen khei kangkang jakti aphansi KSA. Ta jongsi mane jongsi amethang vested interest dokok pote KSA atum pen kangkang mane puji son be, non example do mati, non recent, neliprang Samuel Ronghang General Secretary do, Komol Rongpi President do. Latum KSA atum pensi pini political belek belek kam lo son. Alanglitum aphrang abang emat loma, dak abang Upen Engti lapen Longsing Tokbi. Non Longsing Tokbi abang BJP kado porchi pen lo puji son atum abang KSA klem ta pamisi dak pame. Laso aphrang ma Robindro Rongpi pen MCC non dolang. MCC ke ex MLA ta mane lo. Robindro Rongpi ta non dolang. Alangsi me KSA atum pusi pang kam klem. Neli la KSA atum pusi CPI(ML) kado klem lo. Non neli KSA chairman bang. Lasi laso, jongsi klemji pute klem sami ta KSA bang atum lo. Crisis lasi lake KSA ke nationality organization, Karbi nationality organization lo. Karbi akhai atum ke KSA ke. Lasi kaprek kaprek akem atum KSA aphan neli sorsai atum ke. Atum ta bang amethang thang chiklem, akam chiklem bom. KSA isivet bang nai ko bang ya problem doji ate bang ideology bang kaprek kaprek. Neli communism alai lo. Mane Congress alai bilang thai. Pa mane kopine alai bilang thai.